Ay, asino kayo, ma'am? Naimbaga bigat yu ama. Da kayo ka din ni ama paeng? Ay huwag. Siya nga agpaisaw. Anya ti maipaay ko kada kayo. Mabalin ti dumanon di tabalayo ama. Ada nga min napatag na ipagkakada kayo. Ay, babae naklak kumaamang paunag kada kayo. Kas makita yaw, ti kinanumaw ken kinabasit ti balay may. Saan ama ikare ti nano mo apagdangan mi asang bayan iti kas kada kayo alangat ti baknang. Ay, saan kayo amadanagan, Mang Paeng? Saan amata pobre ni Rona? Ada ka di papanan nyo ama? Ay, adala ko magatangag iti tiyangay. Ang oray madamdaman taon, ma'am. Dumanon kayaw. Rona, si kalaangan ti dumanon tapno makapagsarita kayo ana impag ni Mang Paeng. Urayan ka iti kotse. Siyak ni Rona ama paeng. Nasingad agayam ko day ti Laura. Kana kanyo gayam? Ubing pay ni Angela, edi matay day di Laura. Angela ko na yun? Gapo iti day ta. Napanunot ko nga iawid laangan ni Angela dito Ilukaws. Nagkariak iti day di Laura, ajak baybayan ni Angela. Inkarigatak a pinagadal. Apa inakas ti marikliknak. Mabalin ka diya kita tiladawan ni Angela? No, adda? Iso day tanay kwadro aladawan ang nakasabi. Iti didaing, ma'am. Ni Angela agpais. Ni Angela, ti anak ko. Anya ti kunam, balasong ko? Ama paeng. Siyak ti pudno nga ina ni Angela. Ipadawat ko iti day di Laura. Kaputa mabuti nga kini amamuan da kiti tatakal ko anaga nakakabalasang. Kalpasan na pinanawan na tinobyok. Diyos aman na nga asay. Na iturid mo nga impadawat ti bukod mo adara. Ang ginihiringin ti cellphone ni Sir Milandro. Sapay ko papalubusan na ka. Uray inton malamlaang ajak ang trabaho. Angela, nakawag ka man. Kumusta ti panagadal mo? Day tati imawagak kada kayo, sir. No mabalin, asa anak kumapay laang mga pisina inton malam. Ado nga mintinaskan nga asikaswak dito ipagadalan. Awan problema iti dayta. Mawata. Agyaman sir. Nasayaat kayo at talaga kanya. Basta sika, awan ti sang kanya. Ngayon sayang, at kung mapapanandakal pa sa di trabaho ta. Entun maminsan laangan, sir. Bye. At matlaw ko kini Sir Milandro. Kaslakad da sa bali at panggap na kanya. Manipod itay nakasangpatak dito balay. Agtibtib tayo Diyak matarun na gitilwak. Ni kayam ang nila di anak ko. Isumat lang dito mo ka makita. Sa bali tinariknak para kan kwa na. Maaklunak nga ta. Nga inana. Papakawanak nga ta. Iti pa nang ipadawat ko iti kan kwa na. Kasano ama akwat ni Milandro ti amin. Panawanan, tapno ipundok kwa natin palimod ko. Nasapa ka nakasangpat, tadyak ng opisina itay malim lolo. Ado nga minti na si Kaso kidi pagadalan. Ay, apawk. Apay lolo, apay akas tati. Panang mingming yung kanya.
Imay dito'y balay ni Rona. Ha? Ni Mami Rona? Di asawa ni Sir Melandro? Oh, kasano natuntunan na dito'y balay? Ay, kwa, apaw. Ada ka na napatag nga ibaganakan ka. Agsublinto ka na. Ang pingat ang nervyos ang matan. Imay kayo kano kini Lola Carmela dito'y balay itay bigat, Mami Rona. Naimbata na tuntunan nyo dito'y balay. Pasensya kayo iti kinanumuti pagtangan mi kini Lolo Paeng. Kwa, Angela. Apay nga, agsangsangit kayo. Ada ka di problema yo? Nagsubang kayo ka di kini Sir Melandro? Diya ka muna. Kasanong erukik nga ibagada ito eh. Pakawanan na ko ba? Ha? Saan kayo ang maawatan? Apay nga agpapakawan kayo kanyak. Awan ti amok abasol yu kanyak. Ama Paeng, saan nyo ka di ngayon bagakan ko na? Kwa, Rona. Jak amaw, no, kasanaw nga ibagakin ni Angela. Nasaysayaat, no, da kayo matlati agsarita. Diyak maawatan? Tinasayaat. Panhawan kayo pa ay. Tapno, makapagsarita kayo ana impag. Pagkaturong akpay kitay. Ulitak, pakawanan na ko ba, Angela? Magbababawi ako no apay anaramit ko kan kanay jay. Anak ko. Anak, dak? Tuhan, nasingad agayam ko na di Laura, nariingam nga inam. Ngam siyak, tiputpundo nga inam. Saan? Danggan na ko ba? Nagbutay nga hindi nga nakabalasan. Tama nga nulaksinan na nagitinanakal ko. Isuwin padawat ka, itiday di Laura. Saan apod na dayta? Apay anay tirudiyo nga inaramid dayta kanyak. Kagurgura kayo! Anak ko, saan ka ama babalaw? Saan nagkawagan iti anak? Saan kayo abing-bigan nga ina? Nasaysayat lang ko man no saan kayo hanamaam mo? Angela, pagkawanan na ako. Aturak na kitipindot ko. Ipatanda! An ko ka sa pulag ti arako niyo! Angela, anak ko. Lagi-lagi pa niyo! Saan kayo ang mapakawan? Awan kayo kanyo nga ina! Katay tuyin ti maudi apa nagpakita yung kanyak! Itay pahingur-uraik ni Josabel. Mailiw ako na. Anya di ko na. Saan ang makamay? Mapan ko sukunan? Anya di jay. Maululaw kan nakapsud ka na. Ni, kaya't nakadiasawan. Agdadagsunan. Oh, agyaman ako. Kamaudyanan na. May sa akong ama. Matungpal tumot lang ang tinapayak nginat arapahap ko. Oray sina ko ni Rona. Kadinton mawaswas di kasarmi. Ikasar ko ni Josabel. Awan matlat siya pinakababay. Gamad na parikot ko. Awagak ni Virgie. Kasken Josabel. Adon tinaitid ko akwartakin kwa na. Akasukat ti panangipa aita. Iti pagragsakak. Kang runaan ti amin.
ti panangipaay da kanyak iti anak. Danitengan ti Rabi siririig ka pa'y laang, Rona. Nakasubli ka kanimat laang iti balay da amang paeng itay. Wen, Mami. Nagsakit. Nadagsan ti marunong ko. Saan nakamaawat nga inana? At niya, Kagurkuran ako. Kasli talang ang mga rignaag ni nalaos apan nagbabawi. Kapoy dinaramit ko ini. Awan na talaga ti umuna ababawi. Kamuta nagsasaam ti ibunga na. saan ka amaawanan itinamnama? Aramidam amin apamuspusan, tapno may pariknam ti panagayat mo kenkwana. Saan na ka na nakayat ang makita? Kurang langan nga ilurudnak nga inana. Isa na sa isayat langan na matayag. Tawad sirsirbik nga ina. Pangaasim, agpanunot ka na imbag. Saan ka nga agaramid iti dagas iti bagim? May sabay ang problema ni Melandro. Nung kasano nga ibagagkan ko ang ati amin. Panawunan nga ipudnum kini Melandro, nga adda anak mo iti kinabalasang mo, Rona. Oh, di kamot mga anan. Ay, pasensyakan daing laang ti sidaan ta. Lolo? Sang sangit ka manan. Ay, lumlumtag lang aruda ang dagiti matam. Saan kan samat ang nakaturog? Nakanagragsak tayo di, Lolo Paeng. Uray kasano ti kinakurapay ti panagbiagta. Nuapay anag parang pailaang ti inak. Apo, saan ka di? Arumbang amaragsakan ka. Ta naamamom ti inam. Masansan iday nga ibagbagam. Ano apay asaan ta anabaknang. Tapno saan ta ko mga agrigrigat. Saan ko aka sa pulan ti kinabartang nagagasawa, Lolo? Agit katakpay kiti ni ti trabaho. At kumita aklaangan iti sa bali a panggadan. Ay, anya? Nagpatpat ng gawan ka dito'y balay. Italati sa sangpet mo, Melandro. Sila nabartek pa lang ti panagrik na kiti bagay. Saan ka mabaling nga itantan ti panangipudnok kan kay ti dayto abanak ka? Nasara ka kung ti anak ko iti kinabalasan ko. Anya ti kunan? Sige, Melandro. Kami anak. Ako makamang tong papanyak. Gaputan na dagsan ti basol ko. Amok! Amok! Idi pela damo arabita. Inururay ka ngagpudno. Ita, ipudnom nga ada anak mo iti kinabalasa mo. San ka amapakawan? Numano atawin ang nagdindin nata. Num saan nakanig ka ni anak. Ita, kasta ti pudnom kanya. Dahil ti bagaking ka. Saan nakpailang ka sa salita. Kan manipod itangal daw. Saan mo anam na maan asang patang ka? Awan ti mabalin ko no kasta ti pangiting mo. Ngipsapay lako ba? Tasaan mo to pagbabawian daytoy. Agbabawi ak no apay ngayong kasar ka? Saan ka ngay ayatan, Rona? Ako ka nagbasulat. Ngamagnanayan ka di. Amado saag. Ngam na day tati pakaragsakan. Sige. Agpapaskay ti sa bali a babae. Ngam pangasim. Saan mo ngay ramraman ni Angela? Kab umingan ni Angela. Sigurado ang maipayan na kiti anak. Kanalaka lang ang maalak tapno mo. Day tati pagarupem. Nga may bagakan ka. Siyak ti kang runaan na makalaban mo. Diyak ipalo mo sa mapasama kiti anak ko ti panakailawaan ko hindi ti malanggon daway a lalaki eh. Ano ti kunam? Anak mo ni Angela? Wan! Natuntun ako ti pagnanaidandakan ama paeng. Ni Angela ti anak ko iti kinabalasan ko. Mayroon lapay nga. Kagura ko ni Angela. Isot pagikarwak. Aniya?
Dahil tati saan mo nga aramidan, Milandro. Nawaya ka amang dudog itiriknak. Ngam saan mo ngay ramraman ni Angela? Inawagan kay tayo asan ka na sumbrek dito opisina. Apay nga dak. Nasakit pa lang ti ulo. Ang mga nasumbreng ti panagkitak kita niya pa'y ti marami ko kang ka. Sir Milandro, nabayagan ka naglaw ko. Nga da sa bali apang panggapom kanya. Saan kang agbalik? Gaputagi kata ko. Uray saan ka kumana nagparang. Takagurkura ka na. Gaputa si kati anak ti asawak iti kinabalasan na. Tiyak nagayatan ti panakay tao. Saan ko ang aklon ti asawa yung inak. At dapay asaan kayo ang aklon nga agsyuman kanyak. Saan ko maakas day ti kinasabrak ti panakisaritam kini Milandro, apaw. Nagparang kang awan babaeng mau. Ladingita, lolo paeng. Naguguran tiriknak. Gapot ti gurak iti anak anang ipadawat kanyak. Kanamok. Nga da sa bali apang panggapan ni Sir Milandro kanyak. Ay, apaw. Uray, tagandanin malpas da ito yung semestre, lolo. Agsarding at tupay lang agadal. Agbero kak tuwiti sa bali at trabaho. Diyaman na klaon ay, attorney. Juan, agkikita tayo inton madamdama. Nalabasa kong dadya balay. Kat nakita, napintas ti location na. Kaya't ko lang makita ti uneg na. Juan, attorney. O sige, bye. Pasensya ka, no itaak lang ang makagtenro na. Ay, na-traffic ka. Kalkalpas wala nagsarita ka ni attorney. Mabaling inton lawas na. Umakara ko ni tigatangag abalay. Anya ka ti daytoya na mapaspasamak ka na kayong agasawa. Talon nga daw asana si Mangpet dito balay. Papapasan na itinaduma-duma a klase ti babae pakidendenaanan. Nadamag ko. Masikog ka nun di may sa babae na ni Josabel. Josabel? Amamok tayo jay. No kaano lang ang anakitak nga adakadwa na alalaki. Saan ani Milandro? Makamon iti biyag na. Well, makaamon ti asawa kiti biyag na. Gapulaan tadyak na ikan iti anak. Kasjayan ti ramidan na. Akwag! Basol ko no apa edyak ibagbagakan kwa na nga ada anak ko iti kinabalasan. Nagbidutak iti panangilimat ko. Tanan lang na matkayan. Sa bagay, nagbalinag mat amaag iti kasjayan nga naramit ko. Imposible mat ngamin ti lalaki hadi na madlaw asaan kaya man na birhen. Ti agbalin nga asawa na. No naganakan day ta abalasa. Ti kotse ni Milandro. Kunak no saan ang mapanunot ti agkawid dito eh. Nasakit tinakang ko. Apanawak na iti abatay. Numano at tawan na nagbalin nga umok. Ti ayan-ayat ni kanya Milandro iti. Idi naragsak pa iti panagdantin namin. Ngam kapula iti kaawan ti anak ni. In panagbali ko. Anya ti kata sa unday doon? Nakagatang ako niti balay nga umakarak ni Milandro. Iso anawayakan amay sangpet iti babae ang makaitid kan ka iti anak kasapsapulan. Nagawid akbit iti balay, tamang alak iti kawas ko. Sino nga? Hello? Anya ti kunam? Si Murutan ni Josabel iti lalaki ang nakasikugkan ko na. Masigurado maasan na siya ti amatisikog na. Sana kabaog! Mawatan! Salbag. Apay akas na ti panangkita kanya kron. Iso nga ibagbagam ngagpadoktorak tapag parparanganak amay sa abaog. Gaputat dagayam anak mo, iti kinabalasang mo? Uston, Milandro. Waya-wayaan tat ti biyak ta. Magugura ng ti pusok gapot kinariribok ti panagbiag. Tinariribok ka pa nagdanata.
Isagim matang ako ni timbukod ko, abala. Sige! Agdadahal ka na iti alikaman dito'y balay. Kasi ti pa nang dadahal mo iti sa sagrado akal laysata. Pumanaw ka na. Ang mga no sa anak ang magkapagtipal ka tanya ti maramid kuking ka. Wan milado. Dahito yung ti maudi apan nakakitam kanyak. Awanan ti nasaya tapag tungpalan ta manipon ini saan ta madaan iti anak. Tsakon narik na ti panagayat mo kanyak. Sige! Pumanaw ka! Rumbang kanya kasto ti pagtungpalan ta Milandro. Agpadataan ang basol. Narasihag. Ngam narok-rokop kapay kayam. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaralo pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaralo ngayon kami patangatang. Mag-isulang ti kinalawat tinagatang mo abalay, Rona. Kompleto matgayam talikaman. Sakbay ngay makarak dito ginatang ko balay. Naka-order akong kadagiti alikaman. Naibaglakit din. Tarabi iman ng tityote kiti ospital. Jak unay marik na ti kinagmaymaysak. Malagip ko gayam. Saan kayo kadina nagkita kini Angela? Kanayon anila ang ama pahing ti madadanon ko iti ayanda. Iranranta na ti mangliklik kanyak. Aganos ka. Tinapatag. Saan kang agliway ti panangipariknam ti panangipatag mo kini Angela? Diyak manin magawitan ti panagarubos na kitilwa. Nabibiningan tirik na kiti sa manipod na amuak. Ani mami ron at ipundo ka ina. Apay ka na ito ron na kapinaybaya. Anya ti klase na nga ina. Lumarik na kiti, tinakaroon na pa nagrigrig at may kinilolo pa eh. Damdama ka kankwana. No apay asaan kami abak na. Baknang ipudno nga ina. Saan ko apagtatapunan? Laking kita ta saan mo manen amadanon ni Angela. Rabi no makasangpag. Adang amin nastrakan na sa bali a pagtrabahuan. Kanayon ka di nga overtime, ama? Ay, no, dado malaang. Pasaray, sumurot ka na o kadagiti barkada na ngagpaspasyal. Ay, madanagan ak nga raw. Amangan no maisagmak. Amangan no mabalin niyo akasarita. Katibagayo akayat kumat ang makasarita. Ay, padasat to akasarita. Gaya. Atoy. Ikan kayo ti kwarta, ama. Para kada kayo kini Angela. Ay, mabainak la kuma amang awat. Angam gapaw ta para kini Angela daytawi. Ay, alaag. Nung jakto pa lang madanon inton sumarunong nga umayak. Nunasgan nga umyanak dito balayo. Umyanak. Nay, narabian ka manan asimang palt apaw. Kan, apay akas tatilangam. Nabartek ka kaday. Angela, apay nagbartek ka. Talaga ka di akayat nakapapasan? Ay, Awan ti bibiyang niyo kanyak. Uray, agpas ngayak abalasa nga kas kada kayo. saan apaw? Di mo dadailan ti biyag mo. Kailalaam ti masakbayam. Apay nga ron taytoy ababain lolo. Nagpas ngay abalasang kat ipadawat na ti anak na. Nagmayat magtibiyang na.
Apo. Kawanan na ko mga anak. Sige, aramidam ti amin apan ang pasakit kanyak. Ngam saan na kumamot abalsan babaan ti panang dadaal mo iti biag mo. Kamuta pa katayak lakit ti dayta. Nagimas na gito'y linutom. Ngam siyak matla ti mangmangan. Anya ka di ti pampanunutom. Pasaray, talya pam ti cellphone mo, anak ka di so iti abay ti pinggan mo. Mami, Tumtum remanen dagiti luam rona. At data iti sangwanan ti panganan. arara pa apat nga awagan nak ni Angela. No pa'y amok ang masakit anak laan. Pasensya kay na kuman. Uri di agdandan na kami pailaan ka ni Melandro. Da kayo ti ad-ada pang ibagbaga kadag ti parikot ko. Kumusta gaya mo ti asawa? Anya ti damag kan kuwa na? Agpapapas iti nagdutuma ang babae. Katnimot Angela. Madana ka na kunay. Kaya't nakapapasan babaan ti panang dadaal na itibiyag na. Masansan ang mabartet ka nung asumangpat. Saanan ang nasaya at dayta ang nasumok na? Saan ka di abagbagaan ni Mang Paeng? Nagsarita kami manan kan ama Paeng edikalman. Mas naaya na nagis-istorya. Nabartet ka naman niya, Angela. No adda nobya na. Amangan no mailawaan. Dayta unay ti kabutbutin ko ang mapasamak, mami. Tangay saan ka matla makapangan. Hintay jay salas ngag sarsarita. Mabit lang, mami. Ha? Ni Milando ti mo awak. Hello? Ha? Saan na si ka ni Milandro? Ayan ni Milandro. Anya? Nabangko? Anya ang ospital ti ayan na. Madanagan na klauna yan kadagiti aramidam apaw. Namin anaon a kinasarita ka. Apay mutan akastoy tinagtong palam. Kaya't mo kaday amataya kaon. Saan nyo ko mga ibagatay Lolo Paeng? Malidaya na klaunay kadagiti aramidam. Jak pa yan makapangpangan. Itinaminsan. Dandanhi ak na dung party track. Apay niya talaga nga ibagayo dayta Lolo. Sumarding kayo nga minan. Saan ko man amasapol nga trabaho ak. Tadakkel tinaurnong ko kadagiti itad ni Mamangbaw. Di mo kayat nga awatan. Kagurak amang tinagan day jay ababae Lolo. Apok. Aging gaakaano apagtorayong tiguram. Denggenag. Gapo iti pan nakaburibor ko launay kadagiti aramidam. Ay, dandani akon maisagmak. Lolo, makonsensya ak. Pakawanan na. Diyak kaya't asyak ti makagapo iti pan nakaisagmak yo. Ay, kaya't ko nga agkari ka kanyak apok. Agbaliw kan. Likli ka mo ti makibarkada. Kinsaan kan nga uminom iti nasangar. Kaya't ko na papasan tinak Lolo. Ay, Ngamgapo ka na kayo. Agkariak. Makarimat lahangan ni Melandro. Makita naglakit ki dito eh. Kit-kitaan na kon. Agyaman nak. Hindi pa nang sarungkar mo kanyak dito ospital. Pasaray umay kakitaan dito eh. Gaputan na ka-duty ak. Pagrabang kas may saners dito eh. Saanan akas asawa? Saanan?
Si kamat lang tinang laksid kanyak nga asawam. Kaputa jak may paay, ti pakaragsakan. Kang runaan ti jak panakay paaikan ka, iti anak asap sa pulem. Jak maklon, amay sa kabawag. Ada ito itiga po na. Anak ibinag ko nga ka. Tantaniak na tayo. Pimpik sana mo itang tinagtudaw. Naimbag ta nakadanon akong ditoy. At nakaparada akot say. Masaan sabat at ilugan ni Rona dayta. Magpaeg! Nabasa kayo. May kamakipayong kayo kanyak. Ay, kwa, Carmela. Ay, nalpas matlaan ngay na natudwa na kaon. Agdi ko sa klaangan, inton madamdama. Ay, da kayo maante nakapasyar. Maasya na klaunay kinirona. So nga, ingkadang ko tiimay. Ay, sumrag kayo. Uray, nakapayong kayo. Ay, mabasa kayo umitlata. Nakapigpig sa titudo. Bagyon sa amot ay tuyan. Tagda kabuyog ng hangin. Sumrag ako niti kwarto mi kinirona. Kitni, napigsat ti amaris na ti beranta. Manipod rin mo harak iti ospital. Nagsubli ka nagyan di balay mi. Nakalidliday titong kalaglabas sa kanita. Aglalong makalagipak. Ngay di kaano man katyak tumadaan iti anak. Dakdakkel ng bagik ti panagpapawik. Kadagitin ang aramid ko. Ay, maday ti panakatudaw. Kita'y malang... malamay nangato ti gorigor ko. Aglalo. Saan asumarta ang tinapig sa atudaw. Napasa ti ulaw. Agtagtagtag iti batok ya, Lolo. Ure iti kwartog. Mabasaak. Angela, apog. Tulungan nakabumangaw na. Lolo, tigargar kayo. Agkurigor kayo. Nay, natupakan sa amatan. Manggaday to'y balay. Matay tan sa amatan. Adi na oras, apog. Kasamantay, Lolo. Napigsat ti tudo ka nangin. Sarapin. Kasano maka... Kintaw tayo iti tulong iti karuba, Lolo. Naimbag ta nagbaon ti gorigor yung ama pa eh. Naduktalan ti doktor at dagayam na mo niyayo. Gagapo nga ta iti panakabaybay at ilingat ko. No kasta nga agoy kak. No anyala di tanti tumarag. Mabalin na mabayag kayo dito ospital. Naimbag lakit tinata nagsiran ti klase. Mabantayan na kayo ni Angela. Ay, kasano nga rodan da ito, Rona. Pangalaan mo, iti pagbayad mo dito yung ospital. Di pa naging bagyo ti panunutan nyo. Masapulan ti kwarta. Napatpadag ti salon at ti tunggal tao. Ayan kaya ni Angela. Ay, nagawin pa ilaan. Awanan ti balayo pagawitan na. Dinuprak ti bagyo. Nakitak ti nakapayaan ti balayo. Napandagan iti natumba pinuon ti mangga.
Sa dinon tupay nga raw ti pagnaadan may Rona. Naglikat lang nga rodan ti piag may. Awan pa'y pagawidan may. Namin pinsan magdan na nadadal ti palay may. Inton rumar iti ospital ni Lolo pa eh. Pagyanan men to nga rodan. At da nagsarta nga kotse. Sir Milandro? Angela. Saan ka ngagbutang kanya? Awan ta ka sa panggap-cooking ka. Nabagyo ka ti malayo. Namak ang ospital ka numat ni Ama Paeng. Agurgurigor ni Lolo Paeng, idi madamat ti bagyo, sir. Saan na kayo abay-bayan ni Rona? Napintas tinagatang na abalay. Talo a kwarto na ti abalay. Kwarto ti akin nga. Sagay sa kayo ti kwarto ni Angela, Ama Paeng. Ay, mabainak la kumaa, makipagnaad kami kini Angela ken karo na. Angam, awan mat pagpatarimaan mi ijay balay may. Inton makaturbusak, Lolo. Agbiro kak iti trabaho. Ket agurnungak iti pagpatakder tayo ti balay ta. Napintas ti agbali na kwartong dito, Angela. Nairanda a kwarto ti may sa abalasang. Kwarto ti balasang, asigod na aking balay iti dayto eh. Agkakwarto kami laangan kini Lolo. Nay, apaw, kasla kataab mula ang ti kasarsaritam. Mamabalin ka di, Angela. Uray mapilpilitan ka lang, iti pan nakipagyan yung kanyak. Makilimos, sakit iti pamatid mo. Awagan na kumay ti Mami. Sige, Mami. Ay, saklaan ti nabati dito'y balay ni Rona, Carmela. Adan sa napananda Angela ken Rona. Nagkuyog da ka di nga, gina. Nakipagkita da ka no kini Aturday. Nangag ko ti panakisarita na itay iti silpon na. Kasla agikat kanon anars iti ospital. Ken iso kanon ti mangimaton iti negosyo anabati da di amana. Plano ni Rona iti, ano at dan anak da kini Milandro. Ipamaysanan nga asikasuan na ti anak na. Ay, anyalakit din tinagtungpalan dagiti agasawa. Agpadadang at abasol da. Nagbindot ni Rona. Inranta ni Milandro, aminulitan ti kinasagrado ti kasarda. No pa'y pasaray nga agsarita da. Nagdaktal gayam ti negosyo day di Lolo. Na nagsakdag iti empleyado. Anakaamam mo kanyak nga apo ko dak iti day di Lola. Angela, agyaman na klaunay. Para itian niya. Mami, kunam kanyak. Mga asin. Mami. Agyaman na klaunay, anak ko. Di mo lamuno kasano ti kinaragsak ko. Iti panangaklon mo kada lolo kan lolam. No payawandan. Horay na bayagan nga daday tinagkaisabiyag. Amo ka naragsak na. No bilang makikita da ka. Akadwa ka si marongkar dito itanam da. Ipatandak ko ma. Maangsanak iti kinairot ti panangarakop yung kanya. Sandak ko makonsensyaan. Angela, siya di mo kon konsensya. No sa anak ko man nagbalin at akrot. No sa anak ko man nagbuto yung alaksiden dak na dadi kan Mami iti panaganak ko abalasang. Saan ka kumangay padawat nga anak ko? Gusto na. Jakon kaya't alagi punpay dayta. Or-oraya ka mapakawanak, Angela.
Uraya ka maklon nakton nga inam. Makaanayan kanyak. Nulimusan nak ita. Iti pamateg. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.